le talenga Malapea sa iya fea Lesa fulu ay iyo mea Ua alanga mai Iya po imay Fa alongo mabay O saulinga iya Mayan na muayo tak matua Bahia o asoneo lenga sa angasa tafono no ia faule ba fa alongo ia malileo mai ileleo mai ilunga ia sa uni le au bahia mo fa ingata Bahia o asoneo lenga tanga sa tafo no no ia faule ba fa alongo ia malilio mai ileleo mai ilunga ia se uni le au Bahia mo fa atu ia I lau whaasausanga sa moa ia I neitu lao le fiafi ia o le tātou polo kalame masani ia fiafi te jasi ua whaingoa ina ia o le mānai o le mānawa o ngā luenga ai le I amataina la le tātou mata upu ma le tātou whaasoa ia se o tātou amata mua ia I se tatalo ia o vale tua o le mātou tama ua mātou toe wala au I lau fio nei tu la le fiafi. Ia te mau se ngā ruenga I whaia fua pe au noa ma lau fio. Ia o talo wala au I lau fio te mau. Ia ene nei foi vaenga o le aso ono nei foi to e so ina o nei au unanga. Ono mātua tua te mau. Ia a fio mai oi.
fio mai o te fitalai le fiafi nei se e molio lau upu ai finangalo maloto lo nu mo tangata ai mai se lau e kalesia pa ia i le fiafi nei te mau se nga luenga fai fua pe au noa malau fio le ala le o talo ai ma vala wa e lau fio le fiafi nei a fio mai o e te moli o lau upu ia ai o finangalo maloto ia o tangata e meso la we kalesia pa ia tama taula vai nei ia fa nga mai lo mutu malo leo fa nga i foi lo foi va tama ia e feta lai pe o e ile fiafi nei ina ia fa mala malama ma fa ai loa ma moli o atu i ayo loto mo fina ngalo o tangata ile fiafi nei tama ia nga le fo ia nei o nanga isunga ya Carlos ia lo fa penao na manga lue tu nei tu la le solo ma tu tua ia lo wanga lei le uso po le tele po la o nei a fiafi tama ia amataina e la ufio nei me uma maea ia ia ma fa pe fo lava ia ma o na ele anga ai matu avi ia la ufio i me uma ia fa manuia fo sunga le fa ton fia ngai mo na tu nei tu la se taimi ma tu to e feilwa ia ai fo ia tu ile vi inga ila fio tama ia le nei tu la o le fiafi amene ia le tu nei tu la o leso to e fia fatalo fa tu ila ia i la fa sau nga sa moa ia nei tu la o leso ia malo le on sai malo le fa pale o am fai ona tato au dia fa tasi me nei tu la le so le fa male nga le o le tua me so la na tau singa malana pui nga malana leo nga ia malana malutia nga ia i loto so fu ia mo so mato wala ia vi ia la le tua malo ta poi malo fo talo le fa nga ruenga pa ia le tua ia o ma fai ia ona au dia mai fo ia nei o na nga le tu la le so ia man nei fo i por kalame e fa pena ona so o atu ai pe ia por kala me nei fo yaso ia vi ia la le tua fa talo fa fo tino Cristo ma le au pa ia ini nei tu la le fia file nga tai le wompa anga klopo ia o ila to umalo fa pena ona tie fia pe fo e lango ina ma nei ala le ma nei ala ata ia fia lava e fio ai tu lu inga o nei la rolangi ia ona tafai fia ia fa talo fa tu ate o le wo pele nei tu la le aso ia o se toe fia fa pa ia tu le la u chapo inga sa mo nei tu la le aso ia le ngate leo la fa ngalo pa ia le tu ia wo ma pa anga glopo ia tino keviso ia fa pe a inga wo mai masani ia o lo fia pe ia e mai mo mai in nei lava po kala me ia fia tasi ia malole so fo manuia malo langi ma ele ia alu lola le chato pol kalam na no to fia pa tasi tu lava ia moli tu se fa tai chato sponsors ia fa ilo leo fa ma fo fonga ta moli fo ia sunga le fa tonu pasta Mike Poreta ia fa leo tu ai se fa tai tele ia chato sponsors ma company ma pisingisia alo matama fa na Samoa ia fa peli tino Kiriso ia ile kalesia male kalesia le ngata ile ia au na le tu mo la tu falitua ia fa tai malo le langolango le talo ia ngale ia tu le tu ia matua i fa manuia tu le tu ia io to pisingisi ma company ia mi se foi o le Tino Keriso ia mau na le tu ia ile nei tu la le fiafi ia malo le soifo manuia malo le langi mama le nei tu la le aso ia eto e tasi asiva enga leo te fia pai lai titi tu lava ia ona tato wanga i lole le tato tato mata upu po le tato manai ia foi le fale nganga ia mo le mana vonga lunga nei tu la le aso ia na on se fautuanga tau toe moli atu ma toe fa manatu atu ina yo tato tangata nei tu la le aso ia le manatu ia le hotelen ia ngaluenga le ua manava taimi nei le ua nga ia tui maota malawa inisi manava le lua manava tolu inisi la ua tau nui maota malawa inisi nai lunga le ala le nga ia tui i ainga ia na o se fa manatu lava e toe
whatatia atu i o au tafa o e malanga atu i lungo le ala, nei tu lao le aso, ia tautua nā ma oe, ia lo saonga le mou, ne ngata o lo saonga le mou, ia o le saonga le mou, ia o le isi tangata po lo uso atua oi, le te lua malanga whatasi i lungo le ala, ia tautua nā ma oe, ia saonga le mou i lungo le ala, ia alusa o lo le whale, aua to e awhi i sisi mea, aua te to e awhi i sisi whale, ma sisi no fuanga e whasa ai oi, ia ai anga isa o loi mauta malawa, ia e whamalu lei, ia soifoi ia lo lai, ia ona e sauni le tali sua, la mako i mangongi ar kuka mamu taimi nei, ia male anga whalo alo, ia renga tai leo i la tau le i lungo le ala, anga ia tu a mata i le tolu nisi, o le wha lima ono, ia manisi foi lesa a maka le lua poli kasi, ia o le whautuanga lawe tasi ale, nei foi au nanga, mal nei ala leo, mal nei ala ata. Ia mole pa i o si o tātou o tunu, ia tautua nā ma oelo saonga le mu, pe lava ona watu pea le whautuanga, ia a tonu foi e le longo mali e sisi taimi, ia ai le tu ua ia le whautuanga ia, nei foi ala leo, mal nei ala ata, ia so taitasi, ia ualo saonga le mu, ia ua foi lo taunu o manuia, ia i tonu o whale whainga ruenga nei tu la o le aso, e leo na e tuai, ia a lai taunu ma le saonga le mu, a le anga ona e wha tope tope ma e wha vave, ia ma e alu le ako i lunga le awala. Ia e ngalo ia to e ke iwa kupu ma i eise wha lave lave, ia pe lave ai, ia lo sa i lunga le awala tele. Ia ona tupu ma i leo ni pe fea, ia to e au le te anga ia tu i ngā ruenga nei e fiafi, ia le file mua le tua i lo loto, aua ke popole whai malie, pei lava ona mātou whai atu, ia pe o le whautuanga lea leo masangi fo inga whai mai le aso, ia ele leilo taunu saunga le mu, ele anga lo kope e ke ua whai ngai, pe tupu mai se wha lave, ia le ngata fo i lea, ia o nai o tātou matua, nisi fo i o le whanau matua, ua le to e, anga ia onga po nisi ua whainga ruenga, ia le lunga le ala, ia wale a mi o whanau la iti mai tonu a onga, te tonu le taimi pisi nei o le wala ina ua tu ua onga ina ua tale tolu i le afiafi, ia tautua na ala ma oelo saonga le mu, whai malie lo sa aua te pole, a whai ua e tuai o le whale a onga, e foi le kaimi e piki e tamaiti, ia on sai aua te popole le fato a se fulu fitu e minute talu one ona te ale tolu ia konga ki alwa ko lai e ku mai al fai a onga le wala foi le mo tamaiti muli mo tamaiti le fatali mo matua fai maliela lo sa aua te popole aua te atu wale ia le taimi me lo anga e tu ia a mi foi fa na ula eti ia ale to e taliu male fo ia inga ia o le fautuanga la vetas fai malie lo sa vai ta vale vai fai koa o maulu kapungingo fai koa loka fai koa fai fusi pa o tamaiti ia ele ngata fo ile ia fa kausinga pai e tamaiti lungo la wala pe fai o ye singa coinsi lautanga le taimi e pongi pe palole se lole fo le tau ina ia mapo tu e tamaiti le fia aile mai malato le vanga umar kai mi fai le lansa ia ona ngai lo le fali la mo ko i ma ngongi mai ele kukarti na ole ai ia e tali mai ia fanau fo alo fo fanau le watu e onga taimi nei ia o se fautuanga le o se to e tu lalo le ma se to e fa manatu ia mo le tato wainga ia nei tu la ole fiafi ia fai malia lo sa e mana to le tato wanga i lo le tato mata upu ma le tato mana yo mana vonga luenga nei fiafi ole a mo se tato fa malosi ile tusi le o fata oto le se fulu ma le valu e kasi alas foi upu lewa e fia au mai foi le se o kako maka le ma tato va ai foi le po le ase a o onga o ye tu tonu o le foi pule ia mo tatou ai ma se ale au ke usiano male au fatu tua ia male tino ke wiso male au pele e tatau lava ona tau longo ina pea i tatou ile upu ale tua au ane i tu ula fo ina i tatou
i le taimi le ua tātou i e le o se taimi whaingofia le taimi le ua savalia e le au keu sianga i le au ngā tupulanga ne ua tātou i nanga e manatu ma le talitonunga o le ua kako i aso e ngata ai ai mai se ale mea tau o le whaatau si unga o aso e ngata ai ona e le manatu foi le e ai le perfetanga le ua tau le ua kako i kongu ale ngā tupulanga ne le perfetanga le nga perfeka ia le perfeta o tani yelu i aso e ngata ai whamai o aso e ngata ai e tupu tele ai le poto pa e whaikau le tani yelu nga e se fulu lua tau e whaikau ko le tani yelu e se fulu lua ngai ka oko i nga ia le perfetanga le nga perfeka ia tani yelu le kaimi nga awa leva le i kai a fio mai e su le tinu ale ka ko fua ku ke mi ngei le nga fio mai Yesu lo ko ya fio Yesu le la a fika ku la i le vale o le mako i umia o i tato te loa ua le wa tato ia i le mea foi le ka o le tip of the end times wa ka ko ia i le fa tau si unga o aso e ngata ai ku sa le pe ko fa pe asi vale ko wa amaka nga close down i fo le vale i lea ngā tupulanga nge waka ko iai. E kau kuke loa lai mei o tutupu. Tātou te loa i mei o tutupu. Ia makako wawa ai etu i le ngaso longa suinga o mai le kele o mea o sui. Ia o amakanga ka vale atu mea uma fo i lea ia i le hatu le valo i ele kusi. Le whapea o le manuwhi ai. O le kamanga ngake houtinga uma le pawa mea uma. Kai pela o mea kau kupe le economy le laulangi e alua lua ua e kamai e kako vai la wali ia le o ninga mea o fonga o tech companies kai pe o Facebook o le YouTube mai la ko mai wa makan control mai le wali nga ia ka kai mi pe usu sau pese e ko e lunga ia wa u le jamana la pese wa ave ka mangala o pese o e onga pese ale wa ave jamana ia nga mai le penga se ongo senge mai mau ai ave uma ka manga ku pepe o skala fa ka ia fa pepe a fengi o pese pe se la o pe e vai le wo o no le oli le wo o le oli ia le mea ta o le pule ia la nga o le ka ukala i le pule le alu a fo ile fa longa fa longa malangu mela o le ongo ka kilo lai mea uma it's all about controlling the world ele tangata la le ka o le mangfe ai o le tau o kusingi ma le upo le tu fo le build up ai lo tato fatu awange o ka ko popo le fu ai mea le mangfe ai ma mea lai nga lue nge lava pe o fa mai le kusi a foi le a Tesalonia o lo nga lue nge lava i le mea lilo le o lo o le anga la nga lue le mea lilo o le kaimi e ave ese le mea le fa lava show up mai lo marka male o le kaimi e ave ese le ka le sia fifidia ale tua fa show up mai lo kamala le saulua manga oe e control uma le lalangi makanga ka uma o ai o ile ato o le ale o le sikia o le meanga ta ua tele o le te fa longo mai le fiafi ngei le upu le tua ia kako ka penga awoni o tato popo le fu po ai tanga te fa mai le sisi kianga le sia ma le kalikongu pe o ia pe fa yo me le ke kalikongu e ele me ta o le sitia o le sikianga le o le ekalesia ake wiso o le ave sea le o le tau po le ave sea le o le fato no fotani ale mele fa le ekalesia o le fa mama le ekalesia o le tau po nga sala o le ala e ko e kau fa mama la le kau po nga sala inga ia perfect le ala fa mama le ekalesia ke wiso
lo po kasi le me le wa la yung fa tuai mai ke wiso la si la mai o nge ia kau fa ma langa e kalesi po le fatoa no fo tane ia po kau po ia wa ngo umanga ia po langa e kalesi ke wiso le o le kalesi fo ile ai o nge fa pe o le kalesi a Yesu ngai ke lupu i le ai e ma se ngo se kalesi ele ka ua Yesu se ngo langa e kalesi nga ua sau fai a peteru mata upo suluongo o le mata yo suluongo nga ofesiri Yesu foi lele yo nga so ya la fa mai ka nga ka fa mai iso Elia fa mai isi o perfecta fa mai isi o Jeremia o la ofesiri la ya o ko Yesu le yo nga so o la sa ko kala o ia ali pekelu mayoangi ma pa ko mayo ola so ko kala ya ke pe a fai o le kala le u fa mai tanga o o se kasi o perfect o Elia o ko la le o filfidia o le ko kali o ia ya nga o ko malam ki ngar ko akele o le au so o mai la ko filfidia kasi ka ai kali a kur kanga o ma ko se la pa senge a ova mar se la pa senge re kali pechu o Yesu le alo o le tu famelo le Yesu ngar ma ka punga fulu ongo pa fa ka mata yo e mo foi le luka male mareko la ngora wori ia le tu sia ia le tala le ya le kala ko ke o le van ko fa long ia le wa foi le fia o le fai kasi ar fai pu le ke fia fai tau atu ale o te fia tala no atu fa pe foi le mata mo fia o le kaimi ngai kau ke ka penga le nga o ka ko o le kalesia ke o itato o le ekalesia ke wiso o le fa mama ele ai ya se si perfect ele ai ma se si ami tonu lalo le lani kasi ar kanga fa mai i lalo le langi e makua i perfect lava na o Yesu le alo le tu o kanga ka uma nga fa nga mai le manga vortina le fa mai ia tavita no o fa na mai le manava o lo tina male anga sala ai le ia o ai le ia o totonu o le manava o lo tina ai le kukupungi o wivi mangi o ango totonu o le manava o lo tina na ufa na mai malanga sala le ala wa tato le uma fai kau le tato fai pule tasi le la mai tato fa malo sia se o ka ko vava aila i le taimi le wa tato le po le ale ko inga kaimi po le ale ko inga foi le au nga tupulanga le wa ka ko ye ai pe o ngo fai o le wa tato ye i le fa ai ui unga o aso e ngata ai fa fem ka ko lo ka ku ke lo ai upu ia le a tanielu tato te lo ai upu a tanielu fa mai o aso e ngata e kupu ke le poko le la winga o le me fa mai fe ka mo e i solo ka they are running back and forth o le ka ka le technology ye mongim fa mau e mo e ku nge sa mo sa malolo singa mingu ke mo e Amerika foi mai malolo momo i lo i Wellington ko foi mai ko momo i Hawaii ko foi mai momo i Savai o fea la vale me ke fia momo e because of what onga ole poto pole knowledge le kupu kele we increase le knowledge ya o kaimi e kupu e kaimi ole taimi o aso e ngata le ala wa ka ko ele o yai la se si fo i lea perfectanga pe akako mafa me le technology le kaimi nge wa ka ko o le o eva ai o me uma le tau sanga ngi ke le fongi o iPad e kau sanga ngi e au lia aku le kau sanga lua se fulu lua lima o sui fo o le koe manga nga o fo ikanga kai me o le lua fa o mana na o fo i me lua lima o inata awa kupu kele ale poko ua mako i kupu kele ale poko ne ala ka kala mai ia tani ile generation ni ka ko ye
o le makua i kupu kele a le poko o mea uma le ui kongo le kelfongi le ui kongo le kelfongi mea uma o mea lelei ia atoa foi ma mea e lelei so ia oe la le ke siano le ke mai moa mai maka mai le fiafi ne le whaamalos ia e stick pela o i le tū lelei i le ku e te sila fia ma oilo e le a whainga i ka ua i le technology le anga o le technology i le mele ua kako i o le makua i kumu sai i mea le anga ua makua i kumu lawa i uma mea le anga i kukongu o ke le fongi o mea uma ua i kukongu ia au lesi fo i onga sai o lai i uma ma mea le lei kukongu so e fili la oe kasi le me e sila fia le au ke siano ma le au fatuatua le fia fili kasi lea awala so e fili la o e fili ya o fili tato uma po o fea le awala kau ke ui i kongo le mele o technology ole awala le i kongo o le technology e lua awala le kongi o le awala vapi api ma le awala e vakele le wai tonu i kokongo o le kelfongi le wai so e fai ei lau filifilinga ma lau filifilinga po o fea o awala e lua e ke ui e ma o ui ma tato ui e tato ke usiano anga ke sila fia le ke malama o le fo ke doa fa mai o le ala vatele fa mai ko akele fo i la ko e ui ai o lona taunu unga e ka waku le malai ile malaya e ka waku ile malaya ale fa mai vakele is easy to walk but ole ende ole awalanga e fango ai oi ole si awala le kong i fa mai va piapi e to ai titi fo ila to o e ui ai o longa kaungu unga e ka waku ile manguia e fa va au kako yaila le nga tupulanga le ngei mama kako ui au mo fo nima ia ke fongi male technology be careful o e ke siano le ke mai moa wa ma faianga nga mai moa mai po mai fi malau fa longo le fola to le pole to nga uma ku apele ako se mingu ke e ko jump lo i le site nga le site la nga le ko fai ko e vakele ia o ke fo ka o nga le fifingi ale ke le ke maka mai i le ala va piapi leo te fa so ko ma o ui ko ia nga uma ko ale fa so ia pe fa so ia e oso fo le ku vakele o le pe ona o fa so tu e lua ia awala le ko kongo le technology le ko kongo le ke fon po le al ko inga ke fon inga e le ke fon e lua ala nga e kon o le ala va tele e ko akele e ui e tau watu i le malaya ma le ala va piapi e to ai titi ila to e ui e tau watu i le malaya o i le manguia so le afiafi la ngi malau fa fonga malau sila me le fifini ia filifili le oi filifili oi po fea o awala i e lua le te i tu tonu o le technology pole awala va piapi pole awala va ke le ke ka fa oi wala nga elem fai o ngai loa tu elem fai nga sila fia po fe wala ia le o ke ui fa penga o le dangerous nga o le mele o le technology inga ua kupu kele la le poko le nga valo ia mai e kangielu ku e kele loa e o ia tulo o le kama markinga o la e ui mai ia la fa nga o se kulo vaku ngefia ile awala va kende aisia langa fo lawa lava le kama kiki lawa ilonga lima e fai langa filifili pole ala va iki pole ala va kende fako ka ko ilo muli o le ala va kele inga ua va ia ku e siar mele ua end up ia yo to walo mata to fana o le ka ua o le kaimingi ia ka ko makala ia matala yo to walo mata to fana ile mele ka o technology male taimi ni nei ua tato
se o fai kau a koe kasi esi fai upu le o fia mai foi le fia fini a kongo pe foringa ku pe linki e le foi upu le i le famatalanga le o fai atu le fia fini o le fata auto sfulu walu o fai pula e lua sfulu mane tasi le la fai kau a ku fa pea sfulu male valu le fai po e lua sfulu mane tasi fa pea la longa fai kau winga fa mai o le oti male ola o loo i le pule ale lau faiva ia o e mana na o ia la toute a ai i lona fua fai mai ia o le oki male ola o loo i le pule a lau faiva fa mai la o i la tou o le fisili fa mai o i la tou o le fisili i le fia filingi o ai i la tou o le fisili lea le fai mai o i la tou o e mana na o i la tou te a ai i ona fua a kikilo i fa mai o le ola ma le oti le anga o le ola le ku kamakau o le oti le ku kau wanga vale o le ola le tuta matau le e mamoe o le oki le ku kau wanga vale le oki a le fa mai o le ola ma le oti po le oti ma le ola o lo le pule la le lau faiva o e la e mana na o i ai la toute a ai i ona fua o lona winga e ai la fua o le tama lea fua o le lau faiva o lona winga i fua o le lau faiva o le lau faiva pe tatou vava ai le fionga pa ia le atua o pau ale o le pato le tino o le tangata e lai kiki e lai kiki e le ngaka o nga lai kiki ia le lau faiva o ngofo lau faiva i se nofoanga foi le e secure inga ia e le ngaka o nga lai kiki o lo ngofo i se nofoanga foi le secure mai foi le i vaenga uma le tino o le tangata pe o maka o kalinga o le isu o le nguku lea le ke vai le nguku ale koko le ngofo koko o lau faiva o le alai to tonu o le mea ka o le ngutu o le tangata ai vai nguku i nguku sei kulo e la nguku e ngifo e kai ngifo ia fako a kau a kurkama le ngofo ko o le kaimia la e foi le tulo kaimia la e fa manga i sei kulo ia le ngutu o le tangata e fia kaukala fa leo mai rola i e lau faiva ale ai se lau faiva o le tangata soifua e le songa leo e ngungu pe a le ai se lau faiva muku fo i le lau faiva ele mafai nga mau se leo ele mafai nga malama tangata po le ale mea le kalango me le singa kalanga e muku longa lau faiva se ilonga la e makua i koa le leile lau faiva o le tangata o le lau faiva la le nga ke fa le o mai le leo nga fa manga tulo nga fa manga rungu oso mai le lau faiva fa leo atu upu ia pe me le ko kanga i mai ke le fa leo mai ele e lo lau faiva upu ia o te tautala atu ai fo ile mamuri mau atu ai le fiafin awa anga le ai la se lau faiva i tonu ia ko kere malama po le ale wingo le mele o te fai etu a kongu ngau e malama ma e sila i mori tangata e ngungu e makua e confuse makua e le malama i kala ngungu ko ile ai ma se si o tatou e malama i kala ngungu e wanga alu kala ngungu fa ngalo mo ngalima fonga e fa makala mai ele me le fie tau tala mai a longo fala vela e mutu le lau faiva o le ngungu o le lau faiva nga fai e le atua fo le o se va nga piko sili nga lai kiki le tino o le tangata a ko ke lo fo ya ko o le kama lea e mako i sili o nga fai kiki nga kale lau faiva mai va nga uma e kele o kau kongo le fiongo pa ia le atua fa pe mai o le mata o lo o iai le pule a le oti ma le ola
o le isu, o lo i le pule a le oti ma le ola, o le kalinga, o lo i le pule a le oti ma le ola. A o le pule, le fai mai, o le lau faiva. Ai ke kilo i, e ma e le ilo ako e sesi me ngofo e kam, e ngofo i kokong, pe ala ngofo e pongi sa, se longa le kai mi ua wha manga ele le nguku o kanga ka se kulo. Ia ko a oso mai lo mar kama le fa leo mai lo leo tangata. Ar kama ngofo ko. O le ape ona fai atu foi le fiafingi le makango fia o le vesi le kas. Fai mai ole laulau ole oti male ola o lo ile pule laulau fai. Ole laulau fai va. Le famele fianga pa ia le tua fa mai fa akusa mai pe ole fa nguku o so fangua. E ngake se ua le kulo ia le so fangua po ferme le fia manga o kanga kare ke lu e seu ele so fangua. La fa mai e pe ole fa nguku o so fangua. O fele me fia alu e so fangua. Ia o nga seu la ia. Seu e fa akusa la ia le kama o laulau faiva. O le isi mea mali ole mele ta o laulau fai. Le fa kusa fa mai pe o le foi uli o se va kele. O se va. O fea po le ale ke le I fea o se va. Ai va ai foi uli o meri ke le voi. Ia le ke le a pe kai fa per ke le o foi uli. Ale fa kusa la I laulau fai. Po le ala le ke le o le manguao po le meri. Po o va kau po le ale ke le o le tu ainga va o le sam. Le ala fa kusa I le laulau faiva. Fa kusa lai le foi uli o le va. O fea le me fie manga o ka pekengi e milo ile va ngai va ke le. Le alu ma le fia afe o kulisi le ni. E mi milo alu ale va ai me alu ye. O le akala nga o laulau faiva. Le makau kia o le laulau faiva. Ka tato vava aila I le makaukia o le kamane. Le fai mai e. Fai mai e makua, fai mai e mu o iwa o tele. E mu o kamale o laulau faiva. E mu o I, lala winga nga me mu o I ia vao o tele. E misa I kangaka. E kau ai fusu o I fafinge. E kau ai fusu o I a kiengiki, e kau ai fusu o I kalavou. E kau ai fusu o I kamaloloa. E misa I. Ia tangata, I le kamale o laulau fai. Lea lau fai mai. O le ola, ma le oti, o lo I le pule a laulau fai. Pe o ngō fai aku. E ke fiu e fai kaula fianga pa ia le tua. E le fai pea mai. O le ola, ma le oti, o lo I le pule a le maka. Po le pule a le isu. Po le pule a le karinga. O le pule a le kamale. A vai mea ngō fai. E le iloa kua sisi, le ngō fai kong. E ala ngō fai mai e mu o I vau e tele. Lenga foi o ia le nga ke fa le o mai le leo po le leo ke kau kala ko mo ngoni mau o ko ia a faila le fa mai o le ola maleoti a faila o leo ke mori mau a kua ia se upu e ke ola e ke ola e te ola I le fiafini a fai fo le ke le kali ia Yesu nganga o lo iloa o Yesu ai ke le kali ia Yesu a fai o le upu le te ola e hai. Leo e whaalongo longo mai I le fiafini. E ke ola e le fiafini. E ke wha maua lalo alo loto ma e salamo ma e kalia le upu ma le wha malosi. Leo whai atu I le fiafini. Leo wha leo a koe. E lo leo wha mangalo unku se kulo. Wha ngai oilo ulau lau whaiva. A sau I whafo leo lea. Leo a moli mau o tuai. A whai o le upu le ke ola I le fiafini. E ke ola. E ke ola I le fiafilingi. Langa o le fai mai. O le ola. Lai le pule a laulau faiva. Koe fai mai hoi. O le oki. Lea fo e ale pule a kamarea. Pe a se o nga e wha o nga alo laulau faiva. A leo e wha longo mai le fiafilingi. Keru siano ma oele ke mai moa mai. Ma e wha longo mai le fiafilingi. Vi ia le tua. O le ale mea ngai ke whaia e laulau faiva. O ola se tangata I lau faiva. A o le fesidi foi. Ua fiangi ka ngaka ua oki I lau faiva. Ai sea, langa o leile lau faiva. Le pule. Le pule e ola I tangata I upu e waku. I ko kongu olo unku.
e ola ai le stangata ele nga ka nga ola ai ska ale ke ola ai ole ke ola ai le ola ai oi ai sia onga o upu matala le kau kala ai lo lau faiva ma lau faiva ka le kala ngo aku le fiafi le kele io se o onga mo u ia ngi fiafi ke fia la o te tau tana tala fo ia u ia ai sia lango ke fia ola o ke fia ola o ko fia ola umi ai le ngata inga ia ola se si kangaka i lo lau faiva awange i oki si lo lau faiva se umaka ko o isi faka okole i le tala noa mai fa mai pe o tui o pelu le lau faiva o le lau faiva pe ia o le makui o le pelu pe e kukuia i le tangata kukuia i o upu maukala o le makua i mamafa upu maukala o le makua i ki ngā o upu mautala o le makua i makui o au saunonga fai diska ai ngalo ia ke oi laua oki e le nganga singa uso onga o lau faiva o kau neu ai fa longo i le fiafini fa maia o le oti male ola po o le ola male oti o loo i le pule ale lau faiva o longa winga fa ngaka kau lau faiva ia fa ngaka kau fo lau faiva o malo inga ia ola i se nganga awangi i oki i se nganga ai ia ola i se nganga ile lau faiva le fa mai le fionga pa ia le tua ke lo o le si upu mali ele tono le fionga pa ia le tua ile kamale o lau faiva fa mai le fainga e fa alaka fa mai le ma fai se singa fa alaka e makaukia o lo winga tangia mai e ma fainga e faka e kango fa alaka mang fi ai po leonga po le taika po le ala ia e o foi ingaka ka ke va ai e fai e fanga fao isi sanata ko e vai la i mang fi ai e ma fai onga fa alaka e ma fai onga kausi fo lele as a pet e isi kangaka mang fi ai ai pe o lionga o taika o mang fi ai le fa mai le fionga pa ia le tua sole ele ma fainga fa alaka e sisi lau faiva le se va ai la ie o lona winga sole ele ai ma se fie wo ia lau faiva ele ai ma se fie wo ia lau faiva alanga ele fainga ko fa alaka kau ke ala ko ngei ese kala fa mai ngei ka ke ala ka ya ko ese foi kala ko fa mai ko ala ko le siaso wa ese foi kala la fa mai o kala la fa mai o kala e oki ka ua ele ongi kala e ola i ta ua nga o kala e oki ia ta ua ko va ila ile mata utia o le kama o lau fa ale fa mai o e mana na o e fia ai onga fua o afua o le kama lia o afua o le lau fa o le pepelo e kau kala mai o le pepelo ai kau kala mai lau faiva o tangata ami o kongo o e sao lau ami o nga e si da fia le maulo ua ola le nganga o tangata o nga o lau faiva ai fai le ke fia ai fua le anga e lua fua le anga o le lau faiva o le fua le fia moli atu ile fia fini o le upu lea o le poto e kakau o nga fua mai le lau faiva o e mau maka ko male au ke siano ile fefingi e ka unha fua mai o ka ko lau faiva ile upu le ta o le poto ia fua mai o tato lau faiva ile poto ai aungi fua mai o tato lau faiva ile pepelo fai kala pepelo loko leanga fai kala fa kupu ai sia la emisa tangata e mu ai va o tele e kau ai fusu e kau ai maa ai kangaka e malepe ai maftanga e malepe e kalesia ke wiso ai sia fainga la kama le o lau faiva ale we fa longo ia ile fiafini e lua me alai pe se ona tato fa nga ina o tato lau faiva o le lau faiva le na au mai ele tua e ke vivi ia kuai ile tua ai faila wa le famile
le fionga pa ia le tu o lo lau fai va ngai ke vivi ia o lo lau fai va ngai ke ko sa o le fe ko u lo nku fa i keke la ina ia va ai fa le o ka ko lau fai va ai fa le o tatu lau fai aua nge kau kala aku o ka ko lau fai ingi upu mangi kala e oki e sia nganga o siska aia ka ko kau kala aku mamoli mau atu le atua i o kako muku mo kako lau faiva ina ia ola se kangaka wae lua mea le i ole ola male oki leile lau faiva so ole ase a o onga ole ase fe au motato ve au uso le au ke usiano i le afiafini a fai le o ke fa fonga mai ma sila mai le fa maloki i le afiafini e le fa masingoa e malolo faiva e fa masingoa e malo ia longa ia lau faiva o mai lo lau faiva o ola se tangata i lo lau faiva o po u nga kangaka u oki lo lau faiva fa ikeke ni o tato lau faiva nga au mai e le atua ka ko ke vivi i atua i le atua a le fai mai wa vivi i akua koe fe ko u akua oi vai mo vivi ela ku fe ko ya la walu uma me lu kai me kasi afela ko ela kula le pule ka male le ala we fa longo i ai mali to ai le fe le nei le ta ua o lo lau fai ma lo lau fai ia ola se tangata i o tatou lau fai awange i yoki se uso awange i yoki so cousin awange i yoki so uncle po so auntie po so cousin even our children awange i yoki o kako lau fai ai se wai fai ya o ka sau upu sa ke le o fai aku i alo mafana ke lo le mea le o kelenga nga oki e ke lo fanga ai se ma fua mai le feku ua ma ko ke popula mai au maka ku lo samo o lo moi kolo ia so ke lo la oi e ola ia le kama kiki e uanga mo kolo ai se ma fua mai le lau favor tama po le lau favor tina o le ale upu le ave le upu feku o le ave le upu e oki ai so le ke popula mai au maka sole o lo ma oi ia e ola ela kama kiki o le nga la o manga feku ua e ola ela le kama kiki ia a le mafainga ko au mai ia upu feku le ma upu ia wa feku ua ilo wa kalipo lo wa fingi fa i keke ka ko ia fa ai tete ia le poto io tato lau fa le upu nga le ko fia ava ku le fingi fo le upu le ia fa o ngata tau ia poto le fa o ngaina o ka ko lau fa ai sia la nga lua me le fa mai le fa ka o le ola male oti le pule lau fa a ka ko le loa langa fa o ngaka kau o tatou lau fai ele ngaka nga oki e riska ngaka ai koe oki i alo mawhanga waisia o ngā lau fai wa oe leta ma maritina kulo sa mor nge fef o sea o onga foi nga moa ele ai angi whanga e ato o lo au mai ele atua lana u e feso so angi mai e tatou matua ia ua ko walo maka ko whanga le ngei aku ngu ka ko ngofo wola e o to walo maka ko whanga a ka ko le popokola a le ya tatou la le lau faiva poto o longa winga o le a makua ia whainga o to walo mata to whanga pe a ya ka ko la le lau faiva feko nga le fa mai le fata o to le lua se furu ma le lua fa mai o le pe o le kukui o pelu ia lau faiva o le lau faiva o e popoto e malo ai i lato ia o koe ngā lau faiva ia leo te fia whaasoa to i le fefi nei pi ia le tu le la upe kope aku ia uma tato malolo ngor tato taimi ia le lau fai kau aku o le whaka oko lea e se fulu lua longa fai po se fulu walu fa mai e ai le tautala e ai le so ona tautala e pei o le tutui
i le pelu. O le kangaka fo lele so o ngā kaukala. E iai le tangata e so o ngā kaukala fo lele. Fa mai e pei o le tutui i le pelu. Lea, le lau faiva. O le kangaka fo lele so ngā kaukala. Fa alongo akua e le whekau i ang kala la e lai fai. Fa apea i e mali. O ngā aka leo le sikanga ka fia le sikanga. Pe o se upu fo lele lai choke i le sikanga. Ai ngalo ia ke lau o ngā mokua i o ngā kukuwi le whaku ma le loko ma le mawhawhau o ngā i anga upu. Ua pei o le pelu i alonga lau whaiva i anga upu lai whai. Pe o ngi upu kausua po o hangi kala. Ai ngalo ia te o lama ko i a whainga le sionga uso i longa lau whaiva. Ia le atua nei e fiaf. E whainga kaha kele. Ia le tū langa lea. O le kako malama i le upu le atua. O ngā kako o lea. Ia manga kua. O lea kofu kako malau whaiva. Ia wa o lesi e vivi i a lea sa lau whaiva. Praise the Lord. Hallelujah. Nganga lua kua i lunga la wala. Nganga sesea lesi ko inga. Ia oka se maanga i o kala le lea whaiva. Ia osolo. O lea me lea wa mawai. O lea wa oki lea tangata i lea. I lau whaiva. Aisia, langa lea wa whaia kua i au kala wa lea ma u kala leanga i tangata. E le ngaka le ngā le halu o lima. Whai e o lima fo i le tangata. O oe o le keusian. O oe o le tangata whaatua. Le ke whaalongolongo. Ia so uma. Pea ka i lima ka i ongo seminari ngai fo i ala leo. Ia ele ke whaalongo lea taimi e ese lea whamalos. Whaalongo lea taimi e ese lea whamalos. Whaalongo lea taimi e ese le kufa. Lea uwhai ngā ruenga pa ia lea tua. Ia mo tau mawhitanga whale anganga mō kako uma le tino ke wiso ma le au whaatua i lea whiawhiningi. Whaalongo lai lesi mea le whamei i. Ia, o le ke mou fo ia le whataoto. Whataoto sifulu lima whai upu e whamai. O le lau whaiva whaapio e momo ai le loto. Whewa, le whamai lunga i whakaoko sifulu. Whamai o le kaukala soo ma le whaikakala ma lea. Whamai pei o le kui a le pelu. Ia lea, e lau whaiva. O le kaka kaukala soo. Le whamai e pei o le kui a le pelu. Ia lau o le tangata. A le whamai lalo i le maka upu le sifulu lima. Mai o le lau whaiva whaapio. Ea, e momo ai le loto. Oe wa ai kasi lea me e kau ngā uea i e jato. Whai keke o kako lau whaiva. Langa le whamai o lau whaiva whaapio. Ia ele se lau luka ilo pau e wa ai se mea ka o se lau whaiva pio. Ka ke le wa ai ka i e. Ia o le pio le kau ka le o le pio whale anganga o lau se tūrou. Whamai e momo ai le loto o le tangata. So ia whai keke la. Aua ke kau kala whaapio. Aua ke pepelo. Aua ke whaale ka le si o uso. Ma le si o uso a tangata. O lo anti o lo anko. O neighbors. Masakangaka e ke le masangi. Aua ke kau kala whaapio. Esia, leanga e momo i le loto o le tangata. Leanga e oki. Ia le si tangata. I o kako lau whaiva pe a whaapio. O kako lau whaiva. Ne pepelo. Whai kala whaakupu. Moli mau pepelo. Mea manga e mau ele. Moli mea ka o lau whaapio. E makua i le ai masesa o lau o kako. Ia ngā le whioki e o tangata. Ele ngā karanga. E koe oki e iawe. E ke koe oki e ia lau. Lau. Asia. Langa lai pio o lau. E pe ia la lau. Ngai ki sida fia kai pe o le maka upule se fulurua. Mai pe o le kukui e le pelu. Longo winga. Whai o ngai e whapenga. Ia ngai kei loa. Ngai ki sida fia ma ulo. O longo winga. O lau whaiva whapenga pe o le pelu. Ia leo ki whaila wa ima. So e kaulanga o ngā. Tātou whai tete. I le lau whaiva. Aisia, langa o lei e le pule a le oro. Ma le oti. Ai e lai kule le o. Pe o whai aku whai keke. Whai tete i o tātou lau whaiva. Ai fia manga o e ola sesi lau whaiva. Va ai wha le lei lau whaiva. Va ai wha le lau whaiva. Wha sa o lau whaiva o le wha pio.
ma ai lo foi ngai ma ai be se mako se pelo ia fa makupa fa sa o lo foi o fa pi o lo foi ai sia le ngai misa i kangaka e misa i tangata ai o ai tonu lo wa inga malau fanga fai o lo foi vale lo foi o ele que mai mo le fefini kulo e fai fa pi o lo foi vai ku kongo lo wa inga malau fanga e misa i la fanga ya ai e misa lo fanga ya e ma fu mai le ma fu mai lo foi vo tama se kulo ma fu mai le lo foi va o le tina se kulo o le o onga le fa manatu mai ya o ma tato so o le oki ma le ola le pule lo faiva ma lo faiva fa longo la me ta uai ma le leye ona tato iloa onga va ai fa le lo faiva kausi fa le lo faiva fulu fa le lo faiva ia mama auanga i kuia ai se pinge lo faiva ai se le anga paralyze lo faiva auanga e kuia se me pe se kaukalinga i lo faiva Weva ai me ku o ele tuar kamare. Ele lei. E ko ele anga foi. My dangerous level lo foi. Pe le lei ona vai. Pe le lei ona tausi lo foi. Kausi le upu ale tua. Langa le fa mai ole la au ole ola. E mau mai fala mo fala le fa mai o lau faiva o e popoto e malolo ai. O lau faiva o e popoto e o ele ke mai mo mai le fiafingi e ele ke usiano le mai mo mai le fiafini e le mai masi o le au fatu tua o le tino ke riso le au pa ia male au pele le fiafini fai o le tangata poto le ala we fa longo i o lau faiva o e popoto e malolo ai o ai e malolo ai e malolo ai oi e malolo ai au e malolo ai lo ainga e malolo ai lo fanau e malolo ai o fa longo o e kaukala malolo ai tangata ai sia langa o lo fai vai poko lo fai e fa winga lo fai e pa ia lo fai o lai le fa unga lo fai le sua fortama malolo ke fai yaku ia te oele suafo Yesu alu fafo o te fai atu ia te oele suafo Yesu ku lunga sabali e fa pe nga lau fai vala o aposkolo nga makua i le leio nga va ai sa makua i fa akumu winga nguku malau fai vala au aposkolo nga mafu ai o nga malolo ma yo ese ke mo kuku e o ki fa ma male pel tu ai mai le tunga mau male oki aisia langa ole fa mai o lo ye le pule ale ola male oki so fa nga kakau lo fai va ai fa le o tato lau fai aisia langa ole fa mai ele lo ye le pule ale oti male ola ka ua ke le lau fai pe ale le o nga ka ko vai le si va nga le fa mai o lau faiva o e popoto e malolo ai o le la au o le ola wow o le lau faiva o e popoto o le la au o le ola le la au o le ola le lau faiva o le tangata poto e manga o mia la ele afiafingi le au ke usiano ma le au fatuatua ia yake ka ko uma le meta olea o le lau faiva poto e malolo ai e mamai le pe falo e malolo e kaka pe e kaukala ku ye aisia langa le pule le authority e lo faiva le mana le fa unga le power e solo ai ke mongi e malolo ai le mai e ku ai lunga pipili e kaukala ai le ngungu e mama ai le pela e ko e ku ma le tangata ma le ku ma ma le oki pe ma ai fa le o tatou lau fai leo e fa longo ie le fia fini fai mai fole
o lau faiva o e poto e fia tangata i le poto. Vai, e malolo, e maloloi o lau faiva poto e malolo ai, o le lau faiva poto o le la au o le ola. O le lau faiva poto ea, whamaia, e fia ai tangata i le poko. O le lau faiva o le tangata poto, e fia ai le tangata po le isi tangata i le poko. Whaever aia i le tāua o le lau faiva. Samoa, le au keu siano ma le au whatuatua i le fiafingi. Se va ai whale le o kako lau faiva. Ai sea, le anga a whaalongo tangata i ake oia e kaukala ma le poko. Ia e fia i le sikangaka. So le oka se maka ngō fie. O le tautala mai a le tangata. E kaukala mai le lau faiva o le tangata poto. Nga ke fia tangata i le poko. E fia i tangata. Le lau faiva o le tangata poto. Whapea wow. Nau wha mai kalia Yesu. Kalia lo leo Yesu. Aisea, o nga o le lau faiva poto. Na te fia le tangata i le poto. So o koe ngā lau faiva la leo. E te tau ona i a tātou le au keu siano, ma le au whatuatua i le whiawhiringi. E kaunga malolo ai mai. Ia a vea o le la au o le ola. Ai le ngata idea. Ia fia i tangata i le poto. Auangi a vea lau whaiva ma lau whaiva. Mō tātou lau whaiva. O ngi lau whaiva. Ea e pe o ngi kui i ngi pelu. E oki e le isi tangata. Ia e pe o kako lau whaiva. Pe o lau whaiva o tangata popoto ia o le la au o le ola. E fia i fo tangata ia i le poto. Ia whamanuia mai le atua nei e whiawhi tātou na tā upo. Ea se mea ua le mawhaio na o atu ia lau whamalosi nei e whiawhi. Ianga le lei mai le atua. Wha ato e le nganga pa ia te oe. Ia i lana upo. Ia i le nei e whiawhi. Alofa le nganga pa ia. Wha lau tele lana upo nei e whiawhi lau fina ngalo mo tātou loto. Ma kako uma oe. Wa kako wha longo uma le a whiawhi nei. Le tā ua o le lau whaiva, o loo ia te oe, o loo ia te i tātou. Ia o le a tātou whai u se talo. I o vaile tua lo mātou ta mā. Whaftai mo lau upu. Wa mai a nei le ngā luenga le a toa lau o ona. Le ia lo mātou atua. O uta talo wa e le malama i se tangata. E le malama i lo nua e maisio lau e kalesia. A o uta talo o nganga pa ia e le fiafine. Se ia e alofa. Se e wha atoa atu. Le savali malau upu i le fiafine. Se e wha malama atu. I loto o tangata malau nuu i le fiafine nei tama. Ia se ia moli o atu. Ina ia ngoto unga lau upu i. Ia aio fina ngalo manoto o lau nuu mau tangata. Ai maise o lau e kare sia pa ia i le fiafine nei tama. Ia lave ina se anganga molo malo. Ai o le sili o ia mea uma. Ina ia wha malo sia le tino ke iso. Ina ia tasi le tino ke iso. Se upu se tala o tau tala i wale tau tamali i lau wha fonga i le whiawhine. Ia wha mangalo mai o lau au. Ai e fo iatu mea uma i lau o fio ina ia. Vi ia ai oi. Nei maso uma se ia o atu i le whaavavau. E whaavavau lau. Ia i le suafa pa ia i lau suafa mamalu. I lau suafa maualunga i lau suafa i sili ese. E lau tele, e lo loto, le suafa o lo tumu, le alofa ma le alofa, muti vale, le suafa leo lo mato li o Yesu Keriso, o uta talo ma wala au ato ini. Ameni, ma amen. Ia, mai a teo nei le tinu ma lo foma folu, ia o te whaatu Samoa, ia ile nei tū lao le fiafi, tō wha soifua, Samoa.